Tigi asmi sɛan lmujahidin, tigi si Faṭma, asmi d-tewweḍ di tunes. Zik ur sɛin ara iselken, lakin mi ur sɛin ara iselken. Asmi i xedmen Ɛmiruc, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad as-yeɛfu. S ṛṛeḥma-nsen merra. Ad yerḥem Ṛebbi ccuhada. Xedmen tisawi i Tunes. D'abord ad cekkreɣ Tunes, tɛawen-aɣ mliḥ l'Algérie. Nekkini Tunes ḥemmleɣ-tt ar iḍ-a. Tɛawen-aɣ, din akk i ttruḥun lmujahidin, ad ruḥen i Fransa, ar Tunes, ad xedmen l'instruction dinna, ad d-awin isyaḥ, ad d-awḍen ar dagi, ad fken isyaḥ i wiyiḍ, ad qqlen ad d-rnun isyaḥ diɣen. D Tunes i ɣ-d-isiken, i gad iɛeddan syenna, fell-asen yeɛfu Rebbi, gad yemmuten. Wwin-d akerṭuc ar dagi, wwin-d lminisyu, si nqubi Fransa, qqlen la ratissage Fransa, ttqerriɛen-ten lmujahidin, asmi jehden yesɛan isyaḥ. Walakin, à 59-nni, ma nniɣ-ak fablin, fablin. D Rebbi kan i d-ifkan. L'opération Jumelle. L'opération Jumelle, à 59-nni, d Rebbi kan ur yebɣan ara a ɣ-iḥeccem, u mɛa lbaṭel i texdem Fransa, yerra-tt deg idis, wama nniɣ-ak ayen nɣan d nnefṣ, opération Jumelle-nni, ayen nɣan i 7 snin-nni d nnefṣ. Ruḥen fukken lmujahidin. Akka am la wilaya-agi trois, presque lmujahidin, ami d-rnan i les wilayas nniḍen, aba amek i xedmen, fell-asen yeɛfu Rebbi, igad yemmuten, igad d-igran, ad ten-iceggeɛ Rebbi, ncallah, ad ten-iseɣzef Rebbi leɛmur-nsen. Nnan-as ad txedmem lqewwa, kul adewwar ad yewt ar iḍ-a. Comme quoi, nesban di Fransa, aql-aɣ ur nfukk ara. Akken tekker akkenni 54-nni, i xedmen diɣen 59-nni, kul asaktur ceyyɛen-as lmujahidin ar dinna, kkren, wwten, aql-aɣ, nnan-as, aql-aɣ ur nfukk ara. Aql-aɣ dagi, aql-aɣ yid-m, acimi ur d-iggri yiwen. Rebbi a Dda Meḥmud, tigi ulac-int i lgirra-nni ṣṣenf-agi. Amek i sent-qqaren? Ulac-int, ulac-int tigi, tigi zemreɣ ad d-iniɣ allemand, militaire, parachutiste, neɣ as-tnumiḍ si des MiG. Asmi ttnaɣen, asmi ttnaɣen, les Allemands. Les Allemands, 39, 45, sɛedda ṣṣedwa-s, beɛd Lalman, akken qqaren akken i yettwet yizem s truka. Zik d netta kan i yellan plus fort, anda ara d-iban Marikan-agi, anda ara d-iban Rrus. Aba, walakin, Hitler. Iṭaki akk le monde entier, mačči d nutni i t-iṭakin, netta i yeṭakin. Yettusemma, ẓriɣ ara, zemreɣ ad d-iniɣ, netta, am win akken il est fou. Yetsemma, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ, tigi qqaren-asent les MiG, teswiɛt-nni n wasmi tella l'Allemagne. Voilà, asmi tella les MiG 39, 45, iṭaki akk le monde entier, à la fois. Iserwet-iten. Ixdem ḍḍer aṭas ula d netta. Ifka, ixdem ḍḍer. Wid anda d-ittweɣyeb, ittweɣyeb-d i Rrus. I Rrus. Rrus-agi ḥercen amek i xedmen. Tamurt semmḍet. Nuni lɛesker. Xedmen-asen les secours, les radiateurs i tberdiwin-nsen. Bac ad ḥmun. Ad ḥmun. Les Allemands, ttwexxiren-asen les Russes-agi, ttwexxiren-asen wigi ṭṭafaren, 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 armi kecmen tamurt n Rrus, la Sibérie. Ṭṭfen-ten s ufus. Stalingrad. Ba, serrḥen-d i ubaraj, yessirki-ten, umɛa glasin, ggunat i lefrwa. Ula d leqdic-agi, maɛlic imi i d-nesɛedda akka ameslay ɣef Lalman, ɣef lgirra. Yesɛa lmeɛna, yesɛa lmeɛna, yesɛa lmeɛna tameqqrant. Meɛna ad neqqim kan di lgirra n Lezzayer, ad nuɣal ar lesyaḥ nniḍen i si tqublem kunwi diɣen. Ma akka d-waliɣ, tigi d les fusils de chasse, d tigi i yellan i teswiɛt-nni n lgirra n Lezzayer d Fransa. Qlil n wid i tent-yesɛan, même tigi, i teswiɛt-nni. Tagi a Muḥend, ur tent-nesɛi ara merra. Ih, qlil n wid i tent-yesɛan. Amek i xeddmen lmujahidin, ad yesseɣzef Rebbi leɛmur-nsen, ncallah, igad yellan. Ur tent-sɛin ara akk lmujahidin merra. Ya Rebbi, kul tmanya ad sɛun snat. Lmuseblin, akka. D acu, acni-hwa ffɣen lǧihad. Acu win ara k-yinin ad mmteɣ. Ur ffiɣen ara kra ar idurar ad ḥewṣen i yixxamen-nsen. Igad yeffɣen s ṣṣfa, i warraw-nsen. Ffɣen, ad teḥlu tmurt. Igad yeffɣen s ṣṣfa, ffɣen cerrgen lekwaɣeḍ-nsen, ẓran ur d-ttuɣalen ara, ad stɣellen i warraw-nsen. Abal meyyur yesɛa fusil de chasse. Kul tmanya ad sɛun snat. Mi ara xedmen l'embuscade, ttawin-d tiyiḍ. Ttawin-d tiyiḍ, ad d-ẓedmen s tigi, s kra s lemwas, ɛli kul ḥal semmaten, mais ad d-awin l'arme de guerre. Ttawin-d l'arme de guerre, ttekksen-asen-id même les tenues i ttlusen msakit, axaṭer nniɣ-ak ulac. Lmeyyur yesɛa tajikiṭ, ula d tina teqres. Armi d asmi i d-ttawin i Tunes am llebsa, am isyaḥ. Wamma dagi i iɛaben dduṛ-nsen msakit, s uyac. Akka, a Dda Mḥemmed. Tagi n Fransa. Tagi d takarabit n Fransa. C'est une carabine, tagi. Neɣ d acu-tt akka? Lgara, neɣ d acu? Lgara. Tagi d Fransa diɣen. Tagi d lgara, qqaren-as lgara, Fransa, tettawi dix cartouches. C'est une arme de guerre, tagi win tt-yesɛan imir. 10. Win tt-yesɛan imir, am ticki yedda d yizem. Bien sûr. Xir temguḥ n ṣṣyada. Sin ikarṭucen, tin 10 i tettawi. Ad neqqel temguḥ-agi n ṣṣyada, mi ara xedmen l'accrochage, Iṛumiyen ad sfuḥen rriḥa n fusil de chasse-agi, d aẓḍam i d-zeddmen, ẓran belli d ukerṭuc kan i tesɛa. D aẓḍam i d-zeddmen lmujahidin. Amek i xeddmen lmujahidin mi ara xedmen le combat? S tigi i s-ikkaten akerṭuc d amezwaru, bac ad d-zeddmen fell-asen Iṛumiyen, imir ad sxedmen lillur-agi, les armes de guerre-agi, imir ad ɣlin fell-asen. Xaṭer nniɣ-ak, ma ad sfuḥen fusil de chasse, ḥettben ikerṭucen-nni. Ḥettben ikerṭucen. Le temps ad tesserǧiḍ, ad tɛawdeḍ d ukerṭuc, nutni wwḍen-d. Yernu ma ur qqimen ara, ma ur raṭin ara daxel lkanun. Après ad ɣlin fell-asen s l'arme de guerre. Walaɣ dihin yiwet d tameqqrant, acu-tt akka ṣṣenf-agi diɣen? Tagi diɣen, tagi kif kif. Acu n ṣṣenf-agi? Kif kif, d tiwraɣin-nni d-nniḍ akka. Tiwraɣin-nni merra, ɛawed-as-id axir. Ha? Ɛawed-as-id. D tiwraɣin-nni ifuken akken tagi. Tiwraɣin-nni, toujours i k-nniɣ tigi. Amek i s-qqaren akken i d-nniɣ? Timucarin. Timucarin, tiwraɣin, sɛant la base i Friḥa i teswiɛt-nni. Ad d-ɛemrent din. Ad d-ɛemrent lminisyu. Ttɛeddayent même ddaw tzemrin. Ihu. Ad d-ɛeddint fi lqaɛa, ad s-tiniḍ, ma tmugger-ik-id deg ubrid, ad s-tiniḍ ad k-terfed. Alors, larraj-nni, aẓenẓen-nni-ines, ur yettixir ara deg imeẓẓuɣen-nneɣ, ad wtent, ad bombardint, ad wtent akkagi, hada, ad wtent akkagi, ad serrḥent i les bombes, mi ara yint akkagi, ad serrḥent i les chargeurs ar deffir. Yiwet ad tekkat, yiwet ad tqerreɛ akkagi. Akkagi, akkagi tqerreɛ. Bac ur gwin ara wiyaḍ. Yiwet ad tekkat, ad faken lminisyu, un 5-5, ad ruḥent ar Friḥa. Ad d-ɛemrent. Ad d-ɛemrent. Ma d win d-yecfan. Wallahi lɛaḍim, akken am nekkini. D ayen yuɛren. Ar d ayen yuɛren, mi ara waliɣ lgirrat n da nniḍen, ad tterɛaɛiceɣ, ixaṭer sɛeddaɣ, d ayen sɛeddaɣ, mačči d tamacahut. Mačči tura d yiwen, d tamacahut i ɣ-d-yeḥka yiwen, d ayen nesɛedda. Tjerreb. Njerreb. Ihi, Fransa texdem lbaṭel ameqqran i les Algériens. Tewwet tous les moyens bac ad tawi l'Algérie. Tura, lḥemdulillah, teffeɣ Fransa, ilaq ad nexdem tamurt-nneɣ. Ilaq ad nayi merra akked iɛsekriwen ar tmurt. Ar tmurt. Ad nettemɛassa merra ɣef wayen n diri ur t-nxeddem ara. Tamurt-nneɣ, ad nexdem ayen iṣelḥen kan i tmurt. Ad nexdem kan ayen iṣiḥen, ayen n diri ur t-nxeddem ara. Tamurt-nneɣ, ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Ur nesɛi ara tayeḍ. Ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Ma yad-aten Rebbi i la génération-agi n dderya-nneɣ, ad bnun tamurt, mačči d ahuddu ad tthuddun, d yebni ara ttbennun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Mḥemmed. Ḥmud, akka walaɣ akka apistoli-agi, icebba-yi Rebbi di ddula n Amir Ɛebdelqader, Faḍma n Sumer, i llan akka wigi, ṣṣenf-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Swaswa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥa. D ayen yellan i d-tenniḍ, ur d-teskaddbeḍ ara. Tagi i ddewla Amir Ɛebdelqader, Faḍma n Sumer, sɛeddan ṣṣeḍwa-nsen, Faḍma n Sumer ur tettixir ara deg wammas-is, texdem ayen ur xdimen ara. Yella akken Bubaɣla. Bubaɣla, mačči d yiwen ad t-id-nini. Sɛeddant ṣṣeḍwa-nsent, zemreɣ ad d-iniɣ timeqqranin-agi, ur cukkeɣ ara ur tenwa ara. Mais tigi leɛbent ddur-nsent. C'est des pistolets deux canons i sɛant, surchargeur. Qubyent, sɛeddant lweqt-nsent. Tagi a Dda Meḥmud, lmaṭ 49. Ula d tagi, am tagi i tt-yesɛa Ɛmiruc, neɣ xaṭi? Lmaṭ 49 i s-qqaren. Tigi zemreɣ ad d-hedreɣ cwiya fell-as diɣ. Ad d-hedreɣ ma ɛǧbek aṭas. Ciṭuḥ kan. Voilà, akken i tura. Tagi qqaren-as lmaṭ 49. 49 i texdem Fransa, tettawi 32 cartouches. Alors, aserǧur-agi, mi ara yepli ar dagi, ur tekkat ara. Wagi, mi ara yepli akkagi, ur yekkat ara. Mi ara twet, ad txedmeḍ akk. Wagi akka deg umḍiq-is. Tagi texdem i les embuscades. 32 cartouches. 32 cartouches, rapide. Ur ssawaḍent ara mliḥ, ur terni ara nnig 200 mètres la balle. Déjà 200 mètres-agi la balle perdue. Ad taweḍ ad tismiḍ. Voilà. 100 mètres, 150 mètres. Pour rafagi, akkagi, fi qrib. Fi qrib, ma sirkink, tzemreḍ ad txedmeḍ abrid s tagi, ad txedmeḍ abrid, ad tɛeddiḍ. Ad tɛeddiḍ, tesɛa nnfeɛ mliḥ tagi. 32 cartouches, ad tewteḍ mi ifuk akk ukerṭuc. Voilà. Voilà. A Dda Meḥmud, takuct, ɣef akken d-qqaren, bombardin-tt déjà, wten-tt, bombardin-tt, aṭas n yexxamen i yeɣlin. Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, ma tella kra n l'embuscade i yeḍran dagi, i takuct teḥḍreḍ-as, ad tt-id-teḥkuḍ. Ihi, a Dda Meḥmud, ḥku-yaɣ-id cwiya ɣef l'embuscade-agi mi tḥeḍreḍ akka dagi takuct. Ma tecfiḍ kra ɣef l'embuscade? Cfiɣ, cfiɣ. Ruḥ. Cfiɣ mliḥ. Ḍran dagi 12 accrochages armés di taddart-nneɣ n At Takuct. Abrid amezwaru, sirkiyin la section dagi, lmujahidin, waḥed 32 personnes.